Биһигини бу тыйыс айылҕалаах дойдуга саха буолан сандаардыбыт, киһи буолан килбэппит үтүөлээх саха дьахтара буолар. Кини сатабыла, мындыр толкуйа туохха да тэҥнэммэт буоллаҕа. Аҥардас ииһин, сиигин ылан көрдөххө, киһи сөҕүөн сөҕөр. Бу өбүгэлэрбититтэн кэлбит саха дьахтарын сатабыла билиҥҥи көлүөнэҕэ эмиэ чаҕылхайдык көстөр. Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо иис араас көрүҥүн баһылаабыт Матрена Николаевна Ефимова бу күннэргэ быыстапката тэрилиннэ. Иллэҥ буолларбын эрэ хайаан да ииһим диэт түһэбин. Онтон биири иистэнэн иһэммин атыҥҥа көһөбүн, ол аата сынньанабын. Ону ол оҕонньорум сороҕор өссө хайааччы. Манан манна кэлэн иистэнэ олорон дуу Бу аата сынньанабын ээ диибин, атын уже диибин. Туос тигэ олороммун кыбытыы баран тигэбин. Онтон кэлэн эмиэ төттөрү туоспар олоробун. Ол быыһыгар хотонум диэн дьиэм отум. Хайын сиэн бөҕө аны Хир аһа үүннэ да тыаҕа түһэбит. Матрена Николаевна сатаабатаҕа суох, баҕарыан уонна санаата хотуон эрэ кэрэх, кэрэ оҥоһук айылла охсор. Хараҕы үөрдэр, санааны көнньүөрдэр оҥоһук көрдөххө судургу курдук да, дириҥ толкуйу, суоту, учуоту ирдиир. Маныаха үөлээннээхтэр, оһуор тойуга иистэнньэҥнэр түмсүүлэрин кыттыылаахтара бары сүбэлэрин холбууллар. Матрена Николаевна оттон кини олох ойос кыыс эрдэҕиттэн дьиэтин иһиттэн саҕалаан нэһилиэк бары дьонугар ким тугу көрдөһөрүнэн барытын тигэр уонна бары өттүгэр барытыгар дьоҕурдаах кини. Холобура, түүлээх да буоллун, ити ол оҕо таҥаһа, улахан киһи таҥаһа да буоллун, этэрбэс да буоллун. Аны бу кэнники биһа киирэн баран ити кыбытык даҕаны уонна туоска дьарыгыра сылдьар. барытыгар дьоҕурдаах. Уонна ийэ быһыытынан, киһи быһыытынан сэмэй, сир асчыт бэрдэ уонна элэккэй эйэҕэс ийэ уонна эбэ буолар. Сиэн оҕолордоох оҕолордоох. Уонна бу Муоча биир сыл иһинэн бу туос иһиттэри бу көрөргүт курдук сүрдээҕин ылынан, ылсыһан тикпититтэн биһи бары сөхтүбүт, биһи эмиэ ыаҕайа тигэн боруобаланан көрдүбүт, дэйбиир баайдыбыт, сэлээпэ да саайаатаатыбыт, арааһынай харысхаллары оҥоһуллубут. Бары бэйэ-бэйэбитин көҕүлэһэн, сүрдээҕин ити түмсүүгэ сылдьабыт. Онон биһи нэһилиэккэ маннык түмсүү баара наһаа үчүгэй уонна Саха сирин үрдүнэн маннык түмсүүлэр өйөнөллөрүттэн биһиги үөрэбит. Бу курдук өбүгэлэрбититтэн кэлбит үтүө үгэс салҕанан, саха далбар хотуттара кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэ сылдьаллар. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта.